Selamat pagi bro, berjumpa lagi di channel kami Barokah Ilahi. Di lokasi inilah kita memikat burung, yaitu burung kapas tembak, cucak ranting, dan burung lain-lainnya. Di sini masih banyak terdapat burung, yaitu burung beo ini, burung cucak hijau. Hah? Air surut mas bro. Kita jalan lagi bro, jalan ke atas lagi. Kita menelusuri air ini, naik ke atas ini nantinya. Oke, kita pasang di sini lagi ya bro. Kita mikat hari ini di sini, di hutan ini. Di sini katanya ada cucak hijau.
Mas bro, kapas tembaknya dapat, cak rantingnya juga dapat. Tuh, cak ranting. Dan yang ini juga kapas tembak ada.